Schéine gudden Owend. Merci, datt der mat eis Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer den Ënnerscheed tëschent dem Duzen an dem Däerzen. Fir d'éischt e klengen Dialog an dono e puer Beispiller. Moien Astrid, wéi geet et? Alles an der Rei, a bei dir Jérôme? Lo geet et nees, mee ech hat mech schéin erkaalt, Nondikass! Hues de d'Reklamm mat eis zwee fir d'Telefonsbuch Yellow.lu scho gesinn? Neen, nach net, da weis emol. Ok, da pass emol op, Se ass immens gutt gemaach. Ee Momentchen, hei kënnt schonns de Clip. Eis nächst Kandidatin, d'Astrid. Astrid, nennt mer 4 Saachen, déi der all Dag braucht. Oh, wësst der, mär Minettsdäpp brauchen net vill. Ech brauch just eng Kamera, de Jérôme, e Glas Wäin an e Glas Wäin. Astrid, Hutt der do net eppes vergiess? Der mengt sécher de Yellow.lu. Ah jo, jo, dee brauch ech och. Dir fannt et dach am Nu op yellow.lu. Yellow.lu, Äert Telefonsbook um Internet. An, wéi fënns de d'Reklamm? Déi ass wierklech tiptop. Oder e bëssen debil. An der Zeitung L'Essentiel konnt een d'Reklamm och gesinn. An um Site yellow.lu fënnt een och nach aner Imitatiounen. Komm, mir spillen d'Reklamm eemol no. Mee dës Kéier duzen ech dech. Wat häls de dovun? Ok, gutt Iddi, fuer duer. Eis nächst Kandidatin, d'Astrid. Astrid, nenn mer 4 Saachen, déi s de all Dag brauchs. Weess de, mär Minettsdäpp brauchen net vill. Ech brauch just eng Kamera, de Jérôme, e Glas Wäin, nach e Glas Wäin. Astrid, hues de do net eppes vergiess? Du mengs sécher de Luxdico.lu. Ah jo, dee brauch ech och. Du fënns et dach am Nu op luxdico.lu. Däin Dictionnaire fir d'Lëtzebuergescht um Internet. An elo nach e puer Beispiller. Ech gesinn däin Hond. Ech gesinn ären Hond. Ech gesinn deng Schwëster. Ech gesinn är Schwëster. Ech gesinn däin Heft. Ech gesinn äert Heft. Heft. Am Pluriel, Ech gesinn deng Hënn. Ech gesinn är Hënn. Ech gesinn deng Schwësteren. Ech gesinn är Schwësteren. Ech gesinn deng Hefter. Ech gesinn är Hefter. Am Dativ, Hien hëlleft dengem Hond. Hien hëlleft ärem Hond. Hien hëlleft denger Schwëster. Hien hëlleft ärer Schwëster. Hien hëlleft dengem Kand. Hien hëlleft ärem Kand. Oppassen, net verwiesselen, Ech ginn dir d'Buch, Je te donne le livre, Dir gitt mir d'Buch, Vous me donnez le livre. An déi dialektal Varianten, Ech ginn dir d'Buch, ech ginn der d'Buch, ech ginn där d'Buch, dir gitt mir d'Buch, där gitt mer d'Buch. D'Positioun spillt och eng Roll, Gitt där mär d'Buch, gitt dir mir d'Buch, gitt der mer d'Buch, dir oder där gitt mer d'Buch, mee net Dach gitt mer d'Buch. D'Positioun spillt och eng Roll beim Ënnerscheed tëscht du an de. Hues du mir d'Buch ginn? Hues de mer d'Buch ginn? Mee du hues mir d'Buch ginn an net de hues mir d'Buch ginn. Huel der Plaz! Huelt Iech Plaz! Wat kann ech dir zerwéieren? Wat kann ech Iech zerwéieren? Huel dir nach e puer Knippercher. Huelt Iech nach e puer Knippercher. Ech hunn dir gehollef. Ech hunn Iech gehollef. Du hues mir näischt gesot. Dir hutt mir näischt gesot. Huet hien dir näischt gesot? Huet hien Iech näischt gesot? Huet hien him näischt gesot? Huet hien hir näischt gesot? Wat häss de gär fir ze drénken? Wat hätt Dir gär fir ze drénken? Wéi kann ech dir hëllefen? Wéi kann ech Iech hëllefen? Wéi geet et dir, Jérôme? Gutt, a bei dir? Wéi geet et Iech, Här Lulling? Gutt, a bei Iech? Och oppassen, Meng Schwëster läit am Bett, hatt ass krank. Meng Mamm läit am Spidol, si ass krank. Dat ass mengem Brudder säin Hutt, dat ass menger Schwëster säin Hutt. Dat ass menger Mamm hiren Hutt, dat ass mengem Brudder seng Wunneng, dat ass menger Schwëster seng Wunneng, dat ass menger Mamm hir Wunneng. Dat ass mengem Brudder säin Heft. Dat ass menger Schwëster säin Heft. Dat ass menger Mamm hiert Heft. Meng Schwëster, hatt huet säin Hutt vergiess. Meng Mamm, si huet hiren Hutt vergiess. Meng Schwëster, hatt huet seng Wunneng verlount. Meng Mamm, si huet hir Wunneng verlount. Ech wënschen dir all Guddes fir däi Gebuertsdag. Ech wënschen iech all Guddes fir äre Gebuertsdag. Ech wënschen dir nach e schéinen Owend, dir Dammen an dir Hären, léif alleguerten. Ech wënschen iech nach e schéinen Owend. Dat war et scho nees. Merci, dass der mat eis Lëtzebuergesch geléiert hutt a bis déi nächste Kéier. All eis Lektioune fannt Dir um Doc-Kanal an och op der Internetsäit www.bonjour.lu. Au revoir, Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn eng Kéier.